Так, 45-ті 43-ге, 450-ге 1800, 1935. Так, 654-ке 100-ді 100-ге өткенде 10 мың. 2558-ді 473-ке ма? Так, қазір 100-ді 100-ге өткенде 10 мың. Так, 2 миллион 558-дің жартысы 500-ге өтіледі. Ары қарай жақын өже 20-ға өте алып тастасаң, 30-ға өте алып тастасаң 470 көтіледі, ары 3 көтіп қосып жіберіп. Так, 2 миллион 558 мың, иә? 2 миллион 558 мың ғой, неге өткенде 1 мыңға өткенде, жартысы уже. Так, жартысы 1 миллион 279 мың, анау 1 миллион 250 мың, анау 29 мың, иә? 1 миллион бар алда, иә? 279 мың, иә? 279 мың. Та енді 30-ға өте алып тастасаң керек. 279 мың, иә? 279 мың, 279 мың, 204 мың, 25 мың, 75 мың, 204 мың. 204 мың, анау так, 204 мың, 202 мың, 500, 202 мың, 260, 202 мың, 260, 202 мың, 760, 209 мың, 760, 209 мың, 910, 209 мың, 934, 209 мың, 934, 1 миллион 230, 1 миллион 209 мың, 934. Так, мынаны дұрыстап көрейінші қазір. 2 миллион, ананы керісінше өтіп көрейінші қазір. 10 мыңға өтіп, төртке бөліп тастауым болады екен ғой, 2500 өтіледі. Сонда айтады, сосын 50-ге өтіп қосып жіберуім болады, иә, солай да жеңілдеу болады негізі. Так, анау қанша енді 10 мыңға өткенде, примерно ал, 30 мың соны, 30 мың, 4 миллион 730 мың, 4 миллион сразу өлініп кетті төртке, 1 миллион, 1 миллион, иә, 1 миллион, иә. 720 мыңда бөлініп кетті сразу, 10 мың уже 2500, 720 мың, 360 мың, 180 мың, 1 миллион 180 мың, иә, 1 миллион барғанда, иә, 180 мың, қанша дедім, 180 мың, 250, қанша болып кетті, 182 мың, 500, тәтір, ай, 10 мың қалады екен, 182 мың, 500, иә, 182 мың, 500, енді тәтір, 182 мың, 500, 1 миллион барғанда, иә, 182 мың, 500, енді 60-қа өтейінші сразу, 182 мың, 500, иә, 2 өте алып тастадым, 182 мың, 500, 182 мың, 500, 206 мың, 500, 206 мың, 500, так, 206 мың, 500, 206 мың, 500, 210 мың, 700, 210 мың, 700, 210 мың, 880, 210 мың 80, 210 мың 80, 210 мың 80, так, 210 мың 80, 209 мың 940, 209 мың 940, 209 мың 934, 209 мың 934, 1 миллион 209 мың 934. Жиырма тоғызы тоғызға өткенде ма? 261. Так, 23-ті 23-ке де 12300. Так, 12300, 14000, 12300, иә, 14760, 14760, 15060, 15020, 15029. Так, 7161-ді 1510-ға ма? 7 миллион 161-ның жартысын қосып жіберіп 1500 өтіледі, иә. Так, 7 миллион 161, 7 миллион 161 мың, иә. 10 миллион 600, 10 миллион бар алында, короче, иә. 661 мың, 661 мың, 661 мың, иә, 741 мың, 741 мың, 500, иә, 741 мың, 500, 741 мың, 500, так, 740 бір мың 500, 811 мың 500, 811 мың 500, 812 мың 500, 813 мың 110, 813 мың 110, 813 мың 110, 10 миллион 813 мың 110. Так, 16 мың 789, мынау қанша, плюс па, қосу ма? 7890-ды қосам ба? 8 мың қосып 116-ға көріп қой. Так, 24 мың 789, 24 мың 679, 24 мың 679, иә. 8 мың 110 жетпей тұр, 8 мың қоса салды, 116-та шеш болды. 24 мың 679, иә. Так, 3 мың
378 көбейту 3490-ды 3 миллион 378 мыңды 1 мыңға өтінде 3 миллион 378 мыңды 3-ке көбейту керек. Сосын 3 миллион 378 мыңның жартысын қосып бір 10-ға өтіп алсаң керек қой, иә. Так 9 миллион 900 мың, иә, 9 миллион 900 мың. 9 миллион 900 мың, иә. 10 миллион баралды. 2 миллион 100 мың. 10 миллион баралды, иә, 100 мың. 100 мың. Так 24 мың, иә, 24 мың. 10 миллион, мына 10 миллион. Так жансыз қалмайды, мына 1 10 10 мың. 10 миллион. Так 24 мың неше дедім жалпы? 9 миллион 900 мың, 100 мың. 2 миллион 100 мың. 100 мың, 24 мың. Мына 10 миллион, иә, 24 мың. 24 мың, анау 1,5 миллион ғой. 24 мың, иә, 24 мың. Миллион, 1 миллион 624 мың. Так, миллион 624 мың. Миллион, 1 миллион 624 мың. Анау так, 1 миллион 624 мың, иә, 1 миллион 624 мың. 1 миллион 774 мың. 1 миллион 774 мың. 1 миллион 774 мың. Так, 1 миллион 774 мың. 1 миллион 774 мың. 1 миллион 804 мың. 1 миллион 813 мың, иә, 1 миллион 813 мың. 1 миллион 783 мың. 1 миллион 780 мың. Ка, 1 миллион 780 мың. 1 миллион 779 мың 220. 11 миллион 779 мың 220. Жүзді жүзге өткенде 10 мың. Оны не санайтын бар? Мың, 10 мың. Так, 1843-ті 2749-ға ма? Мынаны былай жеңілдеу атты шығар, иә? Мына жоқ, 3 мыңға өтсем жеңілдеу атты сия. 10 мыңға өліп, 14-ке бөлгенше. Тағы 3 жүзге өтуің керек. Лучше, татыр. Жаңағы сұрақ қайқа етіп қалды. Так, 1843-ті 2749-ға, иә, 1 миллион 843 мың, 5 миллион 400 мың, 5 миллион 520 мың, 5 миллион 529 мың, 3 мыңға өткен, иә, 5 миллион баралды, короче, 5 миллион баралды, 529 мың, иә, 529 мың, иә, 529 мың, 5 миллион баралды. Так, 529 мың, анау, 529 мың, иә, 529 мың. Так, 169 мың. 169 мың, 161 мың, 161 мың, 160 мың 400, иә, 160 мың 400. Так, 160 мың 400, 160 мың 400, 70 мың 400, 70 мың 400, 68 мың 400, 68 мың 250, 68 мың 250, 68 мың 250, 66 мың 450, 66 мың 47, 66 мың 47, 66 мың 47, 5 миллион 66 мың 47. Так, 2543-ті 4860-ына неше ортасында? Плюс пі? Қосуды. Так, 7623. Сен 2500 бен 4800 бір-біріне қоссам, так, 5300, 7300, 7300, сосын 25, 63-ке 60, е. 7425, а, қой, 7423 деген бұл. Иә, иә, 7423. 74-ті 25-ке ма? Мысал қара, 74-ті 25-ке маған көбейт деді, иә? 74-ті 100-ге өтінде 7400. 7400 ба? 100-ге өтінде. Енді 740-тан кейін 7400 ғой енді. 7400-ді қара, сен 4-ке бөл. Не үшін? Сондай ана 25-ке көтіледі. Енді қара, 100-ге 100-ді 4-ке бөлші, қара. 100-ді 2-ке бөлсең қанша? 50-ді. 50-ді 2-ке бөлсең 25. Сонда қара, 7400-дің жартысы 50-ге көбейтілген сан. 50-ге көбейтілген санның қақ жартысы 25-ке көбейтілген сан. 7400 алды, неге бөліп тұрсай ғой, жаңа нет. 4-ке бөліп тұрсай ғой, сонда қанша болады? 3700, 1950, 1850 да, 1850 иә. Себебі қара, 7400-дің жартысы қанша? 3700 ба? 3700-дің жартысы 1850. Себебі 3000 жартысы 1500, анау 350 ғой. 74-ті 25-ке өткенде 1850.